Bonswar, nou swet zot la byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 5 Me. Nou demar bilten avek bann gran tit aktyalite. Dan nouvel tanto, i annan lafreyer ki popilasyon ton zonn dan Losean Endyen pou kontinyen diminye si bann pei dan Komisyon Ton Losean Endyen pa fer zefor kolektif pour lapes dan en fason soutenab. Minis responsab pour Lagrikiltir dir son minister pou fer en bon triyaz e revwar dimoun ki lo lalis demann later lagrikiltir dapre merit. Touzour dan nouvel, bann zournalis madanm kot en latelye ki Lasosyasyon Pratikan Medya Sesel ti organize, in demann avek zot landrwa travay pour donn zot plis sipor pour fer pli byen dan zot karyer. Zot ti fer sa demann pandan diskisyon lo medya e bann fanm Sesel ki tenm ki AMS ti'n swazir pour komemor Lazournen Mondyal Laliberte Lapres sa lannen. Alokazyon Lazournen Lizyenn Lanmen ozordi, Minister Lasante in organiz en kanpanny sansibilizasyon dan lavil ek kot hypermarket. E aletranze, larme Ikrenyen i dir ki Larisi pe esey detri bann solda Ikrenyen ki'n reste dan sa lizin lasye Azovstal dan lavil Mariupol. Annou swiv bann detay aprezan. Minis responsab pour Lagrikiltir, Flavien Joubert, i dir son minister in konmans fer serten evalyasyon e lenvestigasyon konsernan dimoun ki annan e bann ki pe fer laplikasyon pour later lagrikiltir. Minis in osi koz lo plan son minister pour devloper ki enterese pour fer lagrikiltir lo zil Coëtivy. Coëtivy, son sirfas li menm i double kantite later ki nou annan pour lagrikiltir dan Sesel. Alor, si dimoun i enterese, aprose, parey i annan enn oubyen de ki'n apros nou, e nou, nou fer sa kontak, e nou fasilit keksoz, e nou rod bann sours finansman pour zot kapab demar loperasyon dan sa bann landrwa. E potansyelman, i kapab ed nou avek bann problenm ki nou pe gannyen ozordi. Alor, i pou depan lo bann antreprener lagrikiltir pour zot vin devan. E nou, nou la, ansanm avek IDC pour donn zot sa backing pour zot demare. E i annan lentere, e nou, nou ti a voudre ki sa lannen nou vwar en premye demars par en devloper pour konmans serten loperasyon lo Coëtivy. Bann fermye ki'n ganny bann later pour devlope depi lontan, i annan ki'n fer lezot keksoz, i annan ki'n fer lezot biznes lo la. E ki mesaz ou annan? Nou target pour sa lannen se annan en rikord konplet tou bann later ki sipoze avek lagrikiltir, e osi annan en rikord konplet tou bann dimoun ki lo later lagrikiltir, enkli bann ki'n fer lakaz, par egzanp, ek bann fer lezot devlopman, e fer ki nou kapab adres tou sa bann problenm dan en fason konpreansiv. Nou'n remarke, letan mwan mon'n fer bann demann, ki sistenm pour rikord later lagrikiltir ti an dezord. Nou'n met an ord, i annan ankor travay ki nou pe fer avek GIS, avek MLUH, pour nou kapab konpran tou sa bann later kot i ete, e osi transfer, akoz pa tou later lagrikiltir ki'n menm transfer avek lagrikiltir. Alor, mwan, mon ti a voudre ki sa lannen nou annan en sistenm konpreansiv pour later lagrikiltir, e nou konmans adres zot sistematikman, enn apre lot. E anmenmtan, i pou tir en lot problenm lo nou, e sa se bann dimoun ki lo lalis espere. Akoz nou annan kantite dimoun ki lo lalis espere ki pa pe zanmen war lalimyer, depi 2012, 14, 16, etsetera. E nou bezwen kapab donn zot en repons sa bann dimoun. Me anmenmtan, kot i konsern later, mon krwar nou bezwen fer byen kler. Mwan, letan mon'n get sa sitiasyon later, e mon krwar nou bezwen koz fran, en. I annan bokou dimoun ki pe vin devan, pe demann later, me zot bann anplwaye gouvernman, zot bann dimoun ki pa plentan lagrikiltir, zot pa fermye. E alor, sa kantite demann ki ou war pe deklare la ozordi, i bann dimoun ki pe fer lagrikiltir konman en part-time lokipasyon, ki fer ki demen nou pou war nou ankor dan difikilte avek sa sitiasyon kot later i ganny kite e i pa ganny touse. Akoz sa bann dimoun, i pa zot aktivite prensipal, lagrikiltir. E mwan, mon krwar keksoz ki nou bezwen fer konman parti sa travay ki nou pe fer la aktyelman, se fer en bon triyaz. Tir bann dimoun ki pa annan lentere, ouswa ki pa pou 100% lagrikiltir, e donn posibilite bann ki 100% lagrikiltir pour li fonksyonnen. Akoz laplipar bann landrwa kot ou war later abandonnen la, sa bann dimoun zot annan lezot lokipasyon pe fer. E zot pa enterese. Akoz zot in ganny donnen later, me selman i pa ti zot travay prensipal. Zot in pran sa konman keksoz par kote. E nou pa pou kapab fer sa. I en keksoz ki nou bezwen arete, fer en bon triyaz, anmas bon lenformasyon lo dimoun letan vin devan. E mon pa tro krwar pour dir sa lalis dimoun ki lo waiting list i merite ganny later lagrikiltir. En pti poursantaz, wi, bann ki enplike e ki enterese, me selman pa tou. Konsey Minis in dan son rankont yer aprouve pour bann rezidan vin propriyeter zot bann unit prefab Perseverance. In osi aprouv en lot lagreman pour eksplorasyon petrol e osi en nouvo model pour swen kot lakour. Konsey Minis in aprouve ki 147 unit prefab Perseverance i vann avek bann dimoun ki pe reste ladan. Pri sak unit pou determinen par Minister Later ek Lakaz e PMC dapre bann kondisyon kler lavant. Lavant pou osi enkli pri later. Bann dimoun ki pa oule aste sa bann unit pou ganny ofer alternativ pour bouz dan lezot akomodasyon letan ki i annan. Konsey Minis in osi diskit detay e aprouv sinyatir en lagreman pour rod petrol avek lakonpannyen Adamantine Energy Limited. Sa lagreman i an adisyon de ki deza egziste pour rod petrol dan zone teritoryal Sesel. En kominike State House i dir ki sa lagreman pa pou annan okenn lenplikasyon finansyel pour Sesel, me pou anmenn plizyer lavantaz, tel ki benefis ekonomik pandan faz resers, osi byen ki si i annan dekouvert resours petrol ki kapab ganny eksplwate. Resers ki pou fer pou osi donn Sesel en bon pe lenformasyon lo lanvironnman son losean, ki otreman i ti pou kout bokou pour gannyen. Letan in aprouv sinyatir sa lagreman, Prezidan Ramkalawan in dir ki pandan konsantrasyon prensipal pei i lo konservasyon e proteksyon nou lanvironnman inik, sa pa anpese, dan kad lekonomi ble, pour fer resers e eksplwat resours ki kapab annan dan fon lanmer. I dir i fermeman krwar ki pei i kapab fer toulede, konserve e devlope anmenmtan. I azoute ki nou annan en devwar pour eksplor tou proze ki pou anmenn larises pour nou pep, osi lontan ki sa i ganny fer avek pli gran respe pour lanvironnman. Konsey Minis in osi aprouv en propozisyon pour annan en servis swen kot lakour baze lo bezwen atraver en lazans swen kot lakour. Sa propozisyon i swiv rekomandasyon dan rapor Labank Mondyal pour Sesel lo swen a lonterm. Olye ofer sa servis lanmwatye lazournen e en lazournen antye baze lo erdtan, sa reform ki pe propoze pou pli targete pour pli byen zwenn demann en endividi. Sa servis pou modernize, profesyonalize e regilarize par sa lazans swen kot lakour. Sa nouvo model pou permet sekter prive partisip dan servis donn swen. Prezidan in remet lanfaz lo efikasite e kalite dan servis swen, in fer lapel avek manm fanmir pour partisipe dan pran swen avek zot paran e bann dimoun aze ki dan bezwen. Konsey Minis in osi konsider plizyer propozisyon e in diskit lo revwar sibvansyon dan sekter prodiksyon zannimo. In agree ki fodre annan en limit lo kantite sibvansyon pour annan plis analiz pour finaliz rezim sibvansyon ki pou anonse pli tar. Medya e bann fanm Sesel, sa ti tenm aktivite pour Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ki AMES ti organize sa lannen. Dan zot bann diskisyon pandan en rankont kot lotel Alamanda, bann zournalis, an partikilye bann madanm, ti partaz bann difikilte ki zot in pas atraver e pe kontinyelman fer fas avek akoz natir zot profesyon. Zot in fer plizyer demann. Enn i pour ki zot ganny plis sipor avek zot landrwa travay pour pli byen delivre e annan sa balans ant zot rol manman e sa profesyonnel medya. AMES ek Lanbasad Franse ti organiz sa aktivite konzwentman pour mark Lazournen Mondyal Laliberte Lapres. Menm si laplipar lorganizasyon medya napa ase zournalis pour travay, en douzenn zot ti'n fer sa letan pour zwenn yer pour komemor Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ki ti selebre le 3 Mars. Lasosyasyon bann pratikan medya Sesel, ki son tyermenn Rasa Vanier, ti organiz sa rankont en zour pour regroup bann zournalis pour diskit tenm ki zot in swazir pour sa lannen, medya e bann fanm Sesel. Zot ti eksplwat sa tenm atraver temwannyaz, diskisyon e partaz leksperyans, e zot ti annan en lesanz avek en zournalis fanm Franse ki ti partaz son leksperyans lo sa ki'n arive an Frans pour fer zournalis kapab arive tret pli byen bann size ki afekte bann madanm, tel parey vyolans kont fanm. Dan bann refleksyon ki zot in fer, ti evidan ki madanm zournalis i rankontre plizyer problenm ki zot in osi sizer solisyon. Pey apre 4 er pour vey mon zanfan, akoz mon lo radyo. Parmi, i kantite letan plis ki zot pase kot travay, mank levennman enportan e letap dan lavi, sirtou zot zanfan, pas mwens letan avek zot fanmir e lezot ankor. Juliette Dean, zournalis Telesesel, i sizere ki annan pli bon planifikasyon pour ede redwir kantite letan plis ki zournalis i bezwen travay. Parfwa ou annan bann proze ki ou anvi akonpli, i pa sitan fasil, me selman mon krwar avek en pti pe plis kominikasyon, en pti pe plis planifikasyon, ler nou koze, nou kapab aranz keksoz. Apre, i annan sa size mankman profesyonnel dan medya, ki mon santi ki si i annan plis zenn ki montre lentere dan sa profesyon, petet bann anplwayer zot a kapab partaz en pti pe louvraz. Konmsi dan plas ki en dimoun pou fini tar, i ava kapab al se li en pti pe pli boner. E osi serten konsern lo vyolans, sirtou ler nou get bann madanm dan sosyete, vyolans domestik pa ganny kouver preski ditou dan medya. Sa petet i en konponan ki nou, bann fanm dan Sesel, nou kapab eksplore, sirtou bann zournalis. Bann zournalis in osi demande pour ki zot bann landrwa travay i ofer servis e met fasilite ki zot zanfan osi i kapab servi, ki zot panse ava atrakte plis madanm e gard zot dan sa profesyon. Ti osi annan partisipan trwa zournalis msye, parmi ki Lijan. Kontrerman avek limaz ki annan aletranze, avek limaz isi Sesel, se ki aletranze, i annan sa disparisyon ant kantite zonm avek kantite madanm ki fer sa profesyon, tandis ki Sesel, annefe, dan mazorite domenn, bann madanm in depas oubyen sirpas bann zonm isi, e dan medya, i pa lekontrer. Nou'n aprann bomaten pour dir 58% bann madanm ki domin nou profesyon medya isi Sesel. Alor, nou pa parey bokou bann mesye aletranze ki zot mars lo eggshell, parey ou dir, ou bezwen toultan pe fer sir kwa ki ou dir, kwa ki ou pa fer. Ziska aprezan, nou pa ankor ganny sa difikilte, malgre i annan pli bokou madanm, i annan en debalansman. Nou swete ki, menm si i annan sa debalansman, bann madanm a okenn moman pa pran lavantaz sa. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki AMS i organiz sa aktivite avek sipor Lanbasad Franse. D'abord, pour moi, c'est un plaisir de participer à ce genre de rencontre pour fêter et célébrer la journée de la liberté de la presse et féliciter les journalistes seychellois pour leur classement dans l'indice de Reporters sans frontières. Et cette année, le choix des journalistes s'est porté sur la place des femmes, à la fois les femmes journalistes, mais aussi comment traiter les violences faites aux femmes, comment les traiter dans la presse. Et je crois que c'est un sujet vraiment important quand on connaît effectivement le niveau de violence basé sur le genre dans la société seychelloise, mais aussi dans nos sociétés en France, à La Réunion, je crois que notre amie journaliste française vous en a parlé. Donc c'est des faits qu'il faut arriver à traiter, il faut casser les tabous, il faut casser la loi du silence pour justement pouvoir progresser avec la police et la justice seychelloise. Chairman AMS, Msye Vanier, i byen apresye deroulman sa aktivite, i dir ki ti en lazournen tre enportan kot zot in sansibiliz zot lekor lo size ki pe afekte bann madanm e ki zot pou fer plis bann rankont parey. Bann partisipan kot sa sesyon ti pe reprezant diferan medya nasyonal e prive. Nou al lo en lot size aprezan. Ozordi, lemonn i obzerv lazournen lizyenn lanmen e tenm sa lannen i en swen lasante de kalite ki met valer lo lizyenn lanmen ek prevansyon lenfeksyon. Pour mark sa lokazyon, Sant Kontrol e Prevansyon Lenfeksyon dan Minister Lasante, IPC, in organiz en kanpanny pour sansibiliz dimoun lo lenportans gard en bon lizyenn lanmen, pa zis la dan sa letan COVID-19, me pour protez kont nenport lenfeksyon. Ou work status, ou full-time, part-time, or unemployed. Nicolas Atalak, ki travay dan laboratwar kot Minister Lasante, i ranpli kestyonner pour en viziter. Sa i avek bi pour kolekte lenformasyon konsernan ki kantite dimoun i konnen lo gard en bon lizyenn lanmen. I form par kanpanny sansibilizasyon ki Minister Lasante in organize pour mark lazournen lizyenn lanmen. I montre dimoun ki mannyer pour lav lanmen properly, pour follow sa bann steps. Nou pe offer bann leaflet, bann posters, e menm annan en kestyonner ki nou pe fer ranpli. E nou pe osi partaz en pe sanitizers pour nou promot sa zour ki Hand Hygiene Day ozordi. Depi bomaten, nou'n ganny apepre en 35 a 40 dimoun ki'n partisip dan nou kestyonner. E bokou bann dimoun in vini, in pran nou bann leaflet. zot in montre lentere dan sa prosedir li menm. Dan lavil, i ti annan en group kot Victoria House e en lot kot Lapos. I ti osi annan en group lo stand e enn Lari Bazar. Sa bann diferan lokasyon ti fer li pli fasil pour sa bann reprezantan Minister Lasante zwenn otan dimoun ki posib. Shahim Mondon, en etidyan NIHSS ki pe ede avek sa kanpanny, i dir ki dimoun i annan serten konesans, me i demann ankor plis. I annan dimoun i dir zot konnen, zot konnen en pti pe, akoz an servan ler zot in grandi, zot in ganny edike pour dir lav lanmen i enportan. Me i annan laplipar dimoun i dir koumsa avek COVID, ki'n remarke pour dir lizyenn lanmen i vreman enportan, pli enportan ki aktyelman deza ete avan. E san realize pour dir pa zis COVID ki nou kapab ganny afekte si nou pa lav nou lanmen. I annan, nou viv otour, nou tous en ta keksoz, nou servi en ta keksoz ki i annan bakteri, napa zis viris, akoz COVID i zis en viris, e i annan lezot bakteri ki nou kapab enfekte nou osi tou. Sa Sanmdi, Minister Lasante pou dan diferan rezyon lo Mahé, Praslin ek La Digue pour kontinyen sa kanpanny sansibilizasyon. Nou kontinyen avek en size lasante. I annan lakantite ka COVID-19 aktif, COVID-19 dan pei ziska avan yer i 452, 334 i lo Mahé, 72 lo Praslin, 45 La Digue e enn Sainte Anne. Bann ka an mwayenn tou le 7 zour i konmela 42. Lakantite lanmor ziska prezan i 166. Pli gran kantite ka aktif par distrik i La Digue, kot i annan 45, sa i swiv par Grand Anse Praslin 40 e Baie Sainte Anne 32. Distrik lo Mahé kot i annan plis ka aktif i Anse Etoile 26, Anse Royale e Baie Lazare 25 sakenn. Konmela, i annan 17 pasyan ki'n admet dan bann fasilite tretman pour COVID-19 lo Mahé. Nou kontinyen avek nouvel. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in repete ki i oule ki lekol i solid pour fer ki en zanfan i konplet son letid. In repet sa letan i ti zwenn avek bann etidyan ki'n fer byen dan kat diferan legzanmen. Sa i legzanmen P6, S5, IGCSE e A Levels. Se dan sant konferans kot Minister Ledikasyon ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Sekreter Prensipal pour Zafer Ledikasyon, Mona Elontin, ti zwenn avek bann etidyan ki'n travay tre byen okour bann legzanmen lafen lannen pase. An premye, ti zwenn sa trwa meyer etidyan ki ti dan P6 lannen pase. Serten sa bann zanfan ti akonpannyen avek zot paran. Minis in fer konversasyon avek sa bann etidyan e paran. Ezra Hall, sorti lekol Anse Etoile, in ganny 3 A star. Sa i dan langaz Kreol, lasyans e letid sosyal. In ganny 3 A dan Angle, Franse e Matematik, ki fer in ganny en total 531 pwen. Preparasyon dan li menm, mon'n met zefor e osi bokou lapriyer. Bondye in ed mwan ki mon'n kapab ariv sa nivo. Osi mon bann paran ki'n deryer mwan, ki'n pous mwan, konmsi ki'n donn mwan sa sipor. 524 pwen in al pour Amel Borne, sorti lekol Perseverance. Amel in ganny 2 A star dan langaz Kreol e letid sosyal. In osi ganny 4 A ki dan Angle, Franse, Matematik e Lasyans. Lot etidyan sorti Perseverance, Bruce Lafortune, in ganny 6 A dan Angle, Franse, Kreol, Matematik, Lasyans e letid sosyal. In ganny en total 517 pwen. La ki rezilta in montre performans bann etidyan, sirtou P6 ki ankor pe kontinyen zot letid o nivo segonder, Minis pour Ledikasyon i dir ki bokou i depan lo kominote lekol, paran e Minister Ledikasyon. Parey mon'n toultan dir, mon anvi ki lekol i for. Lekol i for dan lesans ki zot kapab annan tou sa ki zot bezwen pour zot kapab mentenir bann zanfan, fer ki laprantisaz i reste en priyorite. Ozordi, wi, nou pe glorifye laprantisaz dan akademik, me nou osi pou met lanfaz lo laprantisaz dan bann lezot fakilte. Par egzanp, lar, spor, pour fer ki en zanfan i konplet. Akoz mwan sa i mon priyorite, fer ki en zanfan, en etidyan i devret konplet. E sirman, lo kote laprantisaz akademik, nou, nou pou donn nou bout, nou pou fer sir ki nou ekip lekol, lekol i ganny son bann ansenyan ki i merite. Nou pou osi fer ki nou donn formasyon bann ansenyan kot i merite. E an menm tan, nou bezwen pe demann bann etidyan pour zot kapab reste konsistan, annan zot misyon an tet, pour zot kapab zot osi donn lanmen, lev zot prop laspirasyon. Lo kote bann etidyan ki nivo i en pe pli ba, Minis i dir ki i annan travay ki pe fer. Lekol, bann ansenyan i annan zot plan. Bann sak lekol i annan son plan devlopman. E sak lekol osi i ekipe avek bann special needs coordinator. E nou, dan headquarters, nou pe dir avek bann lekol, fer ki sa bann zanfan osi i vin zot priyorite. E sak zanfan, si i annan zot target, lekol i kapab travay ek zot, travay ek lakour, ler mon dir lakour, paran, travay ek paran, pour fer ki zot osi zot kapab pous en pe zot bann performans akademik e ariv lo sa nivo minimum petet ki nou anvi zot ava arive. Apard bann etidyan P6, Minis avek son delegasyon ti osi zwenn avek bann etidyan S5 ki'n al swiv zot letid dan bann diferan sant profesyonnel e osi bann ki'n fer A-level. Pa zot tou ki ti prezan pour sa rankont. Bann pli bon rezilta ti dan legzanmen IGCSE, kot trwa etidyan in fer byen dan set size. Anika Renaud, sorti Pointe Larue Segonder, in ganny A dan kominikasyon, teknolozi lenformasyon, zeografi, Angle konman en premye langaz, matematik, biyolozi, chemistry e physics. Tandis ki Mike Ulcock, sorti La Digue, in ganny 5 A star dan teknolozi lenformasyon kominikasyon, Angle konman premye langaz, biyolozi, chemistry e physics, e 3 A dan matematik, zeografi e lar e desen. Son koleg etidyan La Digue, Anthony Micock, in ganny 3 A star dan biyolozi, chemistry e fizik, e A dan zeografi, Angle konman premye langaz, matematik, teknolozi kominikasyon lenformasyon. Touzour S5 lannen pase, Nigel Frederick, sorti lekol Perseverance, in ganny pli o pwen pour DELF skoler B2 ki 89. E lo kote etidyan A-level ki pe swiv letid SALS, Vicente Labaleine in ganny 4 A star. Sa i dan matematik, chemistry, fizik e computer science. E Jean-Pierre Baralon in ganny 3 A star dan biyolozi, chemistry e computer science. Itali pou kontinyen ofer travayer Seselwa diferan loportinite formasyon. Se Anbasader Repiblik Itali pour Sesel, Dokter Alberto Pieri, ki'n fer sa langazman pandan en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan ozordi. Dokter Pieri i anbasader pour Sesel depi 2019 e sa vizit i ti fer bomaten. I son premye depi ki Prezidan Ramkalawan in vin o pouvwar. Bi son vizit se pour diskit fason pour kontinyen korperasyon ant le de pei, sirtou dan sekter tourizm ek lapes, e led ki Litali i donn Sesel dan sekirite maritim. Dokter Pieri in osi dir ki i apresye ki mannyer Sesel in kapab redres son lekonomi apre pandemi COVID-19. Well, training has been a consolidated area of cooperation between Italy and Seychelles, in particular through our, for example, in the sector of border control. I refer in particular to the last courses that we organized before pandemic, and which were different officers of Seychelles participated to these courses in Rome, in sector, I think, of great interest for your country. But also, for example, the most recent one was online, but was also, I think, interesting, was about elections, how to handle all the electoral process. It was an online course, but was also reflects our willingness to continue to collaborate with the Seychelles on this initiative of capacity building. I ensure to the President that we will continue to consolidate with the Seychelles, providing new offers of training courses. Fondasyon Danny Faure in siny en lakor avek Lenstiti Enzenyer Lamarin, Lasyans ek Teknolozi, avek bi pour ankouraz krwasans e devlopman lekonomi ble e gouvernans losean. Dan kad deseni losean ki'n deklare par Nasyon Ini pour soutenir devlopman bann profesyonnel ki travay dan lanmer. Fondasyon Danny Faure pe rod fason pour kontribye e soutenir osi byen ki donn lotonomi zenerasyon aktyel a lavenir bann profesyonnel sekter lanmer. Atraver sa protokol, sa de lorganizasyon pou travay ansanm pour ed bann profesyonnel sekter lanmer pour ki zot devlop zot konesans e konpetans pour vin bann profesyonnel, ganny stati teknisyen e lezot degre e ed pei atraver zot bann talan. Bann profesyonnel pou osi kapab benefisye avek bann lavantaz ki sa lenstiti i ofer. Sa lakor pou permet le de lorganizasyon pour kree en brans lokal pour ede form bann etidyan lo nivo liniversite e devlop lakreditasyon e progranm formasyon lokal. I annan lafreyer ki popilasyon ton zonn dan Losean Endyen pou kontinyen diminye si bann pei dan Komisyon Ton Losean Endyen pa fer zefor kolektif pour lapes dan en fason soutenab. An preparasyon pour rankont anyel IOTC ki pou fer Sesel byento, Minister responsab pour lapes in organiz en miting avek bann responsab pour lapes Komor, Moris e Madagaskar pour diskit zot bann lobzektif konsernan lapes ton e ranforsi kooperasyon ant le kat pei. Stok ton zonn dan Losean Endyen in dan kategori rouz pour plizyer lannen akoz i pe ganny lapes tro bokou. Atraver Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, in annan plizyer mezir ki swa pour limit lakantite ton ki bann bato i lapes, kalite labwet ki ganny servi pour atir ton, parmi lezot. Malgre ki an 2020, IOTC i dir stok ti'n monte en pe, ton zonn i reste an danze. Bomaten, bann minis responsab pour lapes Sesel, Komor, Moris ek Madagaskar ti zwenn pour diskit sa sitiasyon. Me zis delegasyon Sesel ek Komor ki ti la an personn, lezot ti partisip dan sa miting atraver internet. Dan lepase, in annan plizyer rekomandasyon pour esey redres sa sitiasyon pour ki lapes ton i vin pli soutenab, parmi i redwir lakantite ton ki ganny lapes par an, en size ki ti leve dan sa rankont. If catches are reduced by 60% of the 2020 level, there is a 50% probability that we could end overfishing by 2023. But this is very ambitious, and this would be a very drastic and radical measure to achieve a reduction of by 60% of 2020 level. E pli boner sa lannen, IOTC ti demann Sesel pour redwir lakantite ton zonn ki i annan drwa lapes par anviron 9000 tonn pour lannen 2022. Akoz dapre IOTC, Sesel ti'n lapes plis ki lakantite ki ti devret lapes lannen pase. Me Sesel i santi ki napa levidans ki sa bann mezir ki'n ganny agree pe vreman marse pour asire ki i annan en bon stok ton dan Losean Endyen. Nou'n pran bokou mezir depi 2017 pour nou met kota pour nou bes en pe lapes. Me selman, napa okenn letid ki'n ganny fer ki montre nou pour dir sa bann mezir ki nou'n pran in annan en bon lefe. Napa en assessment, en final assessment ki'n ganny fer. Alors, nou ankor touzour pe demande, be, nou fer mezir, eski i annan en bon rezilta? I osi annan rekomandasyon Maldiv ek Kenya, de pei ki osi manm IOTC, ki pe demande pour redwir lakantite ton ki ganny lapes par omwen 20%, pour ki i a annan 50% sans pour son popilasyon rekipere par 2030. Sa i vedir en rediksyon 50 000 tonn ton zonn ek skipjack ki Sesel, Komor, Moris ek Madagaskar i lapes. E pozisyon sa kat pei, se ki tou pei manm IOTC i devret fer plis zefor pour swiv sa bann regilasyon an plas, me i paret ki pa zot tou ki pe fer zefor. Nou parey Sesel, nou manm FTI, Fisheries Transparency Initiative. Tou sa ki pase dan lapes, lemonn i konnen. Selman sa ki pase Oman, Pakistan, Iran, personn pa konnen, zot pa raporte. E nou, lentelizans i dir nou pour dir sa pei pe kontinyen ogmant zot lapes, zot kantite pwason ki zot lapes, zot kantite ton zonn sirtou, zot pe kontinyen ogmante, tandis ki nou, tou le lannen nou pe dir lapes mwens, lapes mwens, lapes mwens. Zis Oman, Ozordi nou'n aprann dan meeting ki zis Oman in ogmant, in double lakantite pwason ki'n lapes dan en an. Minis Houmed Msaidié sorti Komor, ki ti la an personn, i dir i annan konfyans ki tou le kat pei pou koz menm langaz dan prosenn konferans IOTC. C'est avoir une position commune sur les débats qui auront lieu entre tous les pays qui côtoient l'océan Indien, donc qui va de l'Inde à l'Indonésie, à l'Oman et au Kenya, qui certainement ont d'autres positions par rapport à nous, mais nous, nous avons des positions qui sont claires et nettes que nous allons défendre. Ce matin, c'est clair et net qu'entre les pays de la Commission de l'océan Indien, on a la même position. Il peut y avoir quelques nuances, c'est tout à fait normal, mais on a la même position par rapport aux opérateurs de la zone. Tou sa bann pwen ki'n ganny diskite e agree in ganny drafte, ki Minis Ferrari ek Msaidié ti sinyen alafen sa diskisyon. An vi ki nou annan bann pwen komen, sirtou kot i konsern lapes ton, sirtou avek lasenn, purse seining. So, i en pe pour ranforsi nou komitman, pour nou travay pour en menm koz, pour nou fer sir ki nou rezyon i benefisye avek sa lapes, e ki sa lapes i reste soutenab osi tou. 26yenm konferans IOTC pou fer le 16 ziska le 20 Mars, kot lotel Eden Bleu. Sa zonm 45 an sorti Takamaka, sispe ki'n ganny arete dan lanmor Charlene Ernesta, aze 21 an, ki son lekor ti ganny dekouver tar yer bomaten dan leo Bougainville, in ganny rimann pour 14 zour par Ziz Lakour Siprem. Antretan, lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. Bonswar.